Arno, enne kui me hakkame sellest vahvast majast rääkima, siis eks kõiki nagu huvitab see, et kuidas üldse ise nagu jõudsid ütlema automaata maailma. Et mis oli see ajend, kas oli samamoodi nagu paljudel võidusõitjatel siis papa mama najal või oli see täiesti tuli muud moodi sisse? No papa mama on õige määratus tegelikult, lisame veel vanaisa. See keskkond, kus me praegu istume, need Estonia vormelid, see oligi tegelikult minu lapsepõlve maa. Sest kuna ema isa töötasid autoremondi tehases, Viru hotelli vastas oli siis Hobujaama tänav, seal oli autoremondi tehase nõnda nimetud Hobujaama filiaal, kus siis tehti vormelautosid 57. aastast. Ema isa ja emapoolne vanaisa osalesid selles protsessis. Vanaisa oli sepp, ema oli normeerija ja isa oli peale tipilõpetamist konstruktor. Ja senimaani, kuni mul elas üks vana vanematest, siis tema aegalt mind tõi. Üsna tihti tõi ema juurde töö juurde, kus siis nii-öelda ütleme, nende valmivate autode ja kõige selle metallitöö ja selle keskel õnnestus siis nii-öelda see suund endale paika saada. Et see lihtsalt elu kasvatas, et ma õppisin enne, kui ma lugema õppisin viili kasutama, näiteks kuidas metallist midagi nagu teha. Noh, loomulikult võib-olla päris puurmasina peale, ütleme, käima õppinud selli ei lasta, eks veel, aga et sa selle keskkonna sees ja see metalli jahutus vedeliku lõhnad ja kastorka lõhnad ja need tegelikult tulid kaasa, et ega samas vanemad tegid kõik, et ma võidusõidu juurde ei sattuks. Ehk siis nii-öelda sporditee määratleti pigem vesine, ehk siis pandi mind ujuma. Ehk, sest no, võidusõidust tolle ajal inimesed said surma. Kui palju viga sai, seda teadis isa ise, tema oli krossi ja veemotot teinud. Päris ka nagu heal tasemel, kus sinna maani, kuni see hakkas õppimist segama. Ja hiljem ta andis ka mulle neid sama valikuid ette, kui sport hakkas nagu segama. Et siis no, ujumises ma olen Eesti meistriks tulnud, ma ei ole selle üle kuigi võrd uhke, ütleme, et see on lihtsalt nii-öelda teadmiseks. Võidusõidus on neljandaid kohti, ütleme, hulgeme. Nagu noh, see mõtetu koht, et sulle ei jää mingit märki maha. Et see ujumise võit, noh, ma ei tea, kas mul see diplom alles veel on. Et see oli mingid suvised meistrivõistlused, niisugused, et noh, kus tipud olid ära kõike, siis mul õnnestus võita. Et noh, tõele au andas, et ütleme, päris täis konkurentsis ma oleks ilmselt veel lahjemalt. Näiteks ujumine andis mingisuguse põhja alla selles mõttes, selle pealt oli nagu võidusõiduga hea nagu tegeleda. Aga noh, ka tõesti tulid mingil hetkel need valikud sisse, kus siis isa rääkis täpselt samamoodi, nii nagu tema isa rääkis temale, et vaata, siit on nüüd kaks võimalust, kas sa jätkad nagu tõsiselt nagu spordiga, tõenäoliselt jäävad õpingud pooleli või jäävad lünklikuks, või sa jätad spordi, teed seda, ütleme, nii-öelda enda lõpuks ja jätkad õpingutega ja jõuad siis, ütleme, teatud määral kuhugi välja ja lõpuks siis kui sul hästi läheb, siis ühel hetkel sõidad siis kas nii-öelda noh, sellise poolharrastaja tasemeleks, et kas siis ettevõttes või sõidad ise oma võimaluste piires või noh, kuidas iganes. Nii et vaevalt, et ta selle ajal ette nägi, et mingisugune, ütleme, Nõukogude Liidu lõpp tuleb ja kõik need muud asjad, et tõesti üks hetk tulebki, kus sõidati oma raha eest. Ja seal ta niimoodi läks, nii et see geneetiliselt kuigi palju mõjutanud ei ole, sest mul on 10 aastat noorem vend, kes on arst. Tema ei ole seda tehase etappi läbi teinud ja tema ei juvitu mehaanikast ja kõigest sellest. Eks? Et ma lihtsalt selle eriala endale nii-öelda leidsimise eriala leidis minu on võib-olla õigem öelda. Nii et võidusõit ja autoandus ja noh, ütleme, hiljem juba tipis ja kõik see terves elu ongi selle ümber käinud. Eks? Et ütleme, kas kusagil autofirmas või siis Autospordi Liidus või Motoföderatsiooni mingisugustes kohtades ja noh, ise sõites ka. Nagu, ütleme, et selles mõttes see pilt on nagu olemas, et ma ei ole nagu teoreetik, eks? Et ma ei räägin ainult, et vaad keegi kusagil kudagi moodi sõidab, et ma olen ise need asjad läbi teinud, et mingisugusel kujul ja saanud seda valuga tunda, et vahel see ongi, et keegi peab olema ka see, kes on neljas ja kes on 40. Ja tihti peale tippmehed oskavad ennast võib-olla paremini hoida, et nendel kõik need igast neid asju võib-olla isegi vaatad, on vähem. Mitte kõigil, et see on ütleme, igasuguse spordi juures, kes on rohkem igast, kes on vähem. See ei ole kinni sinu edukusest, et teinekord lõpumees on kogu aeg küli. Et see on see taust ja ütleme, no, see muuseum on võib-olla selle loo üks jätk, et tõesti ütleme, kui see ühel hetkel elu nagu selle ette tõi, siis paraku selle rea peal sai siis nagu jätkata, eks? Et see ei ole kuidagi planeeritud, et vaat nüüd hakkame seda muuseumi tegema, lihtsalt elu ühel hetkel tõi ühe juhuse, siis järgmise juhuse ja noh, niimoodi läks ja siis juba hakkas see kuidagi
see tehtud asi hakkas juba oma tulemust nagu andma, hakkas ise juba hoogu andma, et kes oli midagi juba toonud või kuidagi aidanud, et siis juba tuli küsima, et võt, kuidas on, et kuidas kuhu tuleb ja mis asi tuleb. Noh, ütleme, see on väga pika teljega asi, sest 86. aastal hakkas see muuseumi projekt nagu kuidagi idanema. Noh, täna on mööda läinud 34 aastat, nii et ja noh, paar aastat tagasi me alles saime ju valmis, nii et selles mõttes see on pigem maratoni jooks, mitte sprint. No ilmselgelt ajalugu ühe päevaga raamatusse ei kirjuta, et mis auto või sikkel üldse sulle esimene nimetatud muuseum eksponaat üldse oli? Ma tean, et ju Vabadusuude puiesteel oli sul aias ja iga pool mujal olid, et ju masinaid siin seal, aga mis oli see kõige esimene, mis noh, nimetatud või nagu öelda, et esimene muuseum eksponaat? Kõige esimene muuseumi eksponaat oli tegelikult TPI autokateedris tehtud uurimistöö Estonia ajaloost. Sellest hakkaski see lugu kerima. Et kui nüüd ajas veel minna tagasi, ütleme aastal 85, see oli aasta, kus sai valmis 1000 Estonia ja samal aastal tõusis Estoniate tootmine maailmas teisele kohale, inglaste loole järel. Ehk siis maailma suuruselt number 2 vormelite toot oli Tallinnas Obujaama tänaval Viru hotelli vastas. Ja seda või neid sündmusi tahtis tolleaegne autoremondi tehase peadirektor, vist oli autoremondi katse tehas, juba see tark oli lühend Tallinna autoremondi katse tehas. Peeter Kulmul tuli mõte, et võiks raamatu välja anda. Ja raamatu jaoks info kogumiseks paluti abi koostööpartnerilt Tallinna Polütehnilisest instituudist autokateedrist, et teil on seal tudengid, et las nemad käivad, võtavad intervjuud veteranidelt, vanadelt sõitjatelt, tehasemeestelt, kirjutavad nii-öelda kursused ja raames selle kokku ja selle siis ajakirjanik juba nii-öelda sobivasse stiili valab ära. Et noh, ajakirjanikult võib-olla natukene noh, keerulisem oleks olnud eeldada kõiki need tehniliste nüansside teadmiste, et oluline just seda võimalik palju kokku korjata. Ja see töö siis saigi esimeseks museaaliks, sest nii huvitav kui see ka ei ole. See töö tehti valmis, koopia sai teha, sest tudengid said oma arvestuse ära tehtud, 5. kursa tudengid läksid süvenesid oma diplomitöösse ja lõpetasid ilusti ära ja kõik see lugu sai nii-öelda kante vahele. Aga veteranid, kes intervjuusid andsid, nendel nii mitmelgi jäi selline mulje, et tipi autokateedris Kalini 116, siis tipi vana peahoone kõrval, et sinna tehakse Estoniate muuseum. No, ei olnud sellist mõtet ka kellegi, et see oli ju nõukogude aegne õppeasutus, see on õppeasutus eelkõige, nõukogude või Eesti aegne, seal oli mitte mingit vahet. Eks on õppeasutus suhteliselt piiratud ruumidega, laborid selleks, et kasvatada häid autoinseneri, mitte selleks, et korjata mingisugust vana kolu kokku või kellegi mingid asju. Eks? Et see ei ole see funktsioon, aga tulem oli see, et sinna hakkas üldist kogunema. Ja noh, siis oli see otsustamise koht, et kas selle reaga minnakse edasi, kus minnakse edasi, kuidas minnakse ja sealt ta läks. Ja siis esimeseks museaaliks saigi siis lõpuks see kursuse töö. Et kui nüüd hakata mõtlema masinate peale, võt see on keeruline, et mis 80. aastate lõpus, ütleme, eks esimesed masinad tulid tõenäoliselt mingisugune konstruktor, ehk siis mingisugused jupid, mis lihtsalt keegi tõi, ütles, et kuulevad, siin on Estonia jupid. Noh, tagantjärgi võis selguda, et need olid pigem võibolla Moskvis 412 või laada mingid jubinad, et seal võibolla võidusõda autoga oli pistmist vähem, inime lihtsalt koristas garaasi ja tõi ära. Äkki läheb teil vaja, võibolla läkski kunagi. Et esimene komplektne masin, ma arvan, et tuli kusagil 91. aasta järel, sest siin me tegime omale soovide listi, wishlist, et kus oli siis kirjas, et kui seda muuseumit nüüd ikkagi teha, et mis peaks seal olema, et kui me räägime regionaalsest mootorispordist, mitte ainult ütleme Eesti, aga noh, Eesti oli ju meie võidusõid algas ju Tsaari impeerium, siis me olime ise, siis oli Nõukogude Liit ja nüüd me oleme jälle ise. Ehk siis neli ühiskondlikult majandusliku formatsiooni, kus me oleme läbi käinud, et kõiki neid kuidagi moodi kajastada, mis tähendabki seda, et tegelikult see maht on üsnagi suur, kui vaadata ainult mootorisporti, mis on siis auto, moto ja veemoto. Miks neid koos vaadata? Ka siin on juured sügaval, eks, et klubides tegeletegi nende aladega nii-öelda paraleelselt sisuliselt. Alustasid ühes, lõpetasid teises. No mul isa alustas motokrossis, lõpetas veemotos. Ehk siis tekisid need võimalused, eks ühega lõpetasid, öeldi, et kuule, näe, ühe mehe paat jäi vabaks või ühe mehe ralliauto või vormel või. Kuule, tule proovi, äkki sulle sobib, eks. Et kuna rahastussüsteem oli riiklik mootorispordis ikkagi mingi tasemeni, siis see andis need võimalused, eks? Et mitte pannes plusse või miinuseid ette, aga mootorisport oli tolle all nagu nii-öelda
eelisarendatud spordiala, seda kureeris kaitseministeerium ja sealt tuli ka siis raha. Nii et selle listi alusel, et ma arvan, et üks isa krossi ratas oli ka 55-st ehitatud, sellest oli midagi alles. Et see oli esimene, mille me siis ära taastasime, mis küll mingid ajad hiljem, kuna see seisis ühes parklas, siis seda ära varastati. Et esimene ratas, mis üldse meil oli, isa ratas, see läkski kaduma. No keegi taga midagi tegi, eks, ja mis ta sai. Ta ei olnud niimoodi, ütleme, restaureerit, ta oli enam-vähem nagu komplekteeritud ära, enam-vähem sõitvaks. Isegi vist oli täna sõidumasinaks jälle tehtud selle, kui siis põristasin, sama käisin koolis sellega ja tegin muid trikke. Et selles mõttes, see oli ilmselt esimene, aga mis nüüd edasi tuli, ilmselt mingid vormelijupid juba ja sealt ta siis läks. Et siis me hakkasime 91, selle järel hakkasime nagu süstemaatiliselt nagu otsima. Vot selles osas isegi ma jään täna vastuse võlgu, et mis nüüd sellest listist nagu kõige esimesena tuli. VFTS tuli alles 2002, kuigi ta oli listis hästi kõrgel. Eks? Et no, Moiseievi ratast tuli 93. Mingid vihuri rattajupid, vaat äkki üks mõni vihuri, aga taas jälle ütleme raam, mille me saime kelleltki, kes tahtis nagu välja visata või metalli viia, et näe alumiinium raam, et vaat näed, kuule, et tea küll, me ei viska ära, aga et no viisis see nõnda nimetud muuseumisse, mida tolle ajal siis tegelikult veel olemas ei olnud. Ja tega seda algust on jah päris raske nagu niimoodi väga täpselt, et ega me ei dateerinud ka, ega see, me ei olnud ka tollel ajal veel üldse kindlad, et noh, mõttekaaslase oli ju veel, et kas seda üldse nagu, et kas me jõuame nagu mingisuguse reaalse tulemini välja lõpuks, et kui suur ta on või mis moodi ta on, et midagi me saime Kalevi motoklubist, kus me siis nii-öelda jätkasime tegevust, sest 80 keskpaigas ei sõiteid vähemaks, tekisid ruumilised võimalused, no siis pakuti sealt välja. Niimoodi see asi kudagi moodi keriseks, et aga tõesti ütleme, tuleb öelda, et algusajad olid ikkagi pigem niimoodi, noh, mis nagu kogunes või et noh, tuli ju tööd teha, et oma mingid asjad üles ehitada, et ega see muuseum oli selline, noh, kui aeg on ja midagi jääb üle, et siis vaatad natuke teed, eks, aga mitte nii, et täisaeg. Lihtsalt neid aastaid on nii palju kogunud, et siit tuleb seda ajatelge tuleb nii palju ja seda neid kulutud tunde selle peale. Sa rääkisid sest wishlistist, et mitu masinat seal praegu on ja palju siit majas? 65 oli seal listis ja 64 on täna olemas, mitte küll veel kõik siin majas, et eelviimane oli üks ka mass, et seda me alles hakkame ehitama, võibolla 4 aastat tegelikult juba hakkame ehitama, aga vaat, probleem ongi selles lihtsalt, et on vaja see asi jälle kätte võtta. Ja üks, mis on puudu, on Mati Reinupi MZ või analoogiline MZRE 250. Et selles osas me jääme hiljaks. Et neid tulnuks korjata või minna otsima kohe 89. aastal, kui kaks Saksamaad ühinesid. Sest seal juhtus sama asi, mis meil peale 91. aastat, et kõik sotsialismimaisel kodumaal tehtud asjad läksid alla vett nii-öelda, et elame ei sobi. Noh, see on üldistus, eks, et kõik ei läinud, kes jätkasid sõitmist nõukogude autodega ja kes sõitsid ka seal trabantidega edasi. Aga noh, ikkagi ütleme niimoodi, äge oli ikka ennast näidata, et mul on nüüd nagu juba lääne auto või siis lääne mootorratas. Ja sama puudutas võidusõitu ka, et seal need MZ-id ikkagi läksid üsnagi kiiresti klubisid lammutati, täpselt nii nagu ka meil juhtuseks, et rahastus kadus ära ja aru saadavalt ega klubil nii suurt ruumi, kui sul ei ole rahastus, sa ei suuda seda küttagi, eks? Et ainult nii-öelda sõitjate rahadega ei tehta seda. Et selles osas võibolla oleme hiljaks ja nüüd on siin leidud mõningaid juppe analoogilistest masinatest, aga noh, kas nendest juppidest kunagi ratas kokku saab, noh, ära iial ütle iial, eks, et eks me selles suunas nagu töötame, et saada ka see, et siis on nagu kaetud kõik masinad, millega meie regioonis on kunagi nagu MM-idel käidud. Ehk siis võibolla mitte nüüd täpselt nüüd konkreetse MM-i mehe ratas aga, või auto, aga analoogiline, et ütleme, on Lada VFTS, mis väga aktiivselt sõitis MM-idel, meil ei ole kõigi sõitjad, meil on üks näidis, eks, sest noh, kuna mootorisport on niivõrd lai kõigi nende aastate läbi, et siis ei ole väga mõeldav, et noh, kõiki autosid nagu erinevate sõitjate omasid siia kokku nagu panna, et võibolla noh, Estoniad on selles mõttes erand, et kuna sellest lugu algas ja see on see, mis teeb meid Eestit teeb ainulaadseks. Et meil on maailmameistrid ikkagi tuntavalt vähem kui Soomes, eks Soome sai vabalt areneda, nendel olid vabad uksed,
Me kuni teise maailmasõja alguseni arenesime enam-vähem võrdselt, võib-olla isegi me olime tööstuslikult natuke ees, autode ja pargiga natuke ees. Siis läksid uksed kinni. Noh, meile avanes, ütleme, Dosafi uksed, me saime mootorisporti tasuta siseneda, soomlased ei saanud, nemad pidid ise oma rahad leidma. Aga samas see väljund nii-öelda maailma oli nendel oluliselt laiem. Või osanaga, noh, nii-öelda kõik, kes on head, saavad kohe minna. Meil käis see läbi nõnda nimetud Nõukogude Liidu koondis, eks? Et see piiras väga paljuski ära. Ja Nõukogude Liit väga palju asjadest vormel ühele, noh, oli küll olemas Nõukogude Liidu vormel üks, aga see ei ole mitte vaba maailma vormel üks, see on midagi muud. Ehk siis need omavahel võistlema ei lastud, sest seal on võimsuse vahe on 4-kordne umbes, et ei ole pointi, eks. Et selles mõttes ta nagu mingid võimalused tekitas ja üks võimalustest, kui mootorisport nagu läbi tasuta harrastamise muutus massiliseks, siis oli vaja ka need võidusmasinid toota. Ja kuna meil ikkagi inseneri mõte ja selline, ütleme, kätega töötamise tase oli ütleme, Eestis üldse Baltimaades nagu säilinud, samas ütleme, Venemaal peale revolutsiooni ja peale nepi aega ikkagi tõmmati peaaegu lühemaks inimesed, kes midagi teha oskasid hästi, kes olid sellega, ütleme, jalad alla saanud. Noh, edukus oli nagu karistatav tollel ajal. Tsaari ajal mitte. Tsaari aeg oli tegelikult selline hea arenemisaeg tegelikult inimestele ja ütleme ettevõtetele, et sa said, sul oli tohutu turg taga ja kes väga midagi viitsis teha, et see saigi tegelikult endale jalad alla ja saigi jõukaks tegelikult. Mis ei ole sugugi ju, ütleme, taunitav asi, eks? Kui sa oma tööga ennast üles töötad. Et see meil oli säilinud. Meil ikkagi õnneks, ütleme, need lained, mis meist üle käisid, ütleme, 40. aastal, 49. läks, et sealt ikkagi siiski inimestel õnnestus nagu pääseda ja ikkagi võib-olla linna tööstus ja inseneeria ja need jäid nagu rohkem puutumatu, kui see Venemaal juhtus. Nii et me olime võimelised tegema. No sellel pinnal siis sündiski Tallinna autoremondi katsetehase, võidusõiduautode tegemine, sündis Vihur, sündis Teras, sündis Estek ja noh veel kokku 8 ettevõtet. Kusjuures esimene võidusõidumasinate tootmine algas juba vabariigi ajal. 37 hakkas Saar ja kompani tegema võidusõidumasinaid, et oma toodetele reklaami teha, tempot. Ja noh, nad jõudsid 2 tükki paraku teha, et 40 natsionaliseeriti ja mootorata tootmine siis sellel hetkel Eestis lõppes. Et see läks masinatehase või Franz Krulli alla tollel ajal ilm see nimeks masinatehas ja sinna siis kõik nagu ära hääbus. Ja uus algus oli siis 57. aastal, kui Estoniaid hakati siis tegema. Et esimest ühiskondliku tööna mootoremondi tehases number 1 tollel selline nimisel tehasel. Lihtsalt Ants Seiler nimeline mees tuli direktori ja ütles, et tahaks. Et mul on mõtted, mul on ideed, mul on konstruktsioon, et kas tehas oleks valmis. Kuna see riigiplaani ei kuulunud see asi, siis tehase direktor lubas, et peale tööd, nii-öelda vabast ajast kasutades küll jah, tehase masinaid, aga materjalid peate ise leidma. Ja aasta pärast oli see esimene Estonia valmis, mis oli siis edukas, kiire, ilus. Ja sealt järgnes juba siis nii-öelda Dosafi tellimus. Riigiplaani jõuti alles ikkagi aastaid hiljem. Nii et sinna maani oli see, et kaitseministeerium siis nimekirja järgi varustas seadmetega, varustas agregaatide ja materjalidega ja see tootmine läkski nii-öelda rohujuure tasandilt käima nii nagu täna, et kui on nõudlus, siis tuleb ka pakkumine. Plaanimajandusesse käib natukene keerulisem, et tsükkel on pikem, et lõpuks on ka ikkagi see, et kui inimestel on kingi vaja, siis need kingid oota plaanitakse, aga mis on nende kvaliteet ja milliseid täpselt, et kas 5 aastat hiljem nad on veel moes, võt see on juba eraldi küsimus, aga noh, nendega käia saab nii, et tänu sellele, et võidusõidumasinate tootmises oli see tsükkel algus hästi lühikene, et tellija ütleb, et mul on nii palju vaja, tehke uus mudel, tehti uus mudel, tuli. Ja hiljem juba riigiplaanis see tegelikult see praktika jätkus, et iga aasta praktiliselt tulidki uued mudelid. Et kui 44 aastat tehti, 26 põhimudelit ja 40 modifikatsiooni selle aja jooksul. Nii et praktiliselt nii nagu F1 läks eest, tulid lahendused aasta kaks hiljem siia. Ja kogu aeg uueneti, et kui me paneme nii-öelda taustale kõrvale Nõukogude Liidu auto- ja mototööstuse, noh, 20-30 aastat jooksid praktiliselt samad masinad, eks? Et seal nagu uuendus ei olnud tulemus. Et isegi läände müüdi ju neid samu autosid tegelikult, mis olid nagu üle tsükli, et olid jälle moodsaks muutunud, sest noh, nii-öelda vahepeal oli autod teissuguseks muutunud, siis nad olid jälle tagasi sama koha peal umbes. Et kandilised autod võisid mingil hetkel täitsa nagu sobida ka välimuse poolest. Plus nad olid odavad ja noh, kõik muud asjad sinna juurde. Aga võidustumasinad, jah, see tootmine käis hästi, hästi aktiivselt, ütleme. Aega võttis asja sai. See ei olnud tegelikult sulle esimene koht, kuhu see muuseum. Ei, esimene oligi Kalevi motoklubi oli tegelikult see põhiline prioriteet, et milles me ikkagi ju tahtsime seda teha. See oli õige koht, sest
ehitamise ajal veel Spartaki motoklubina, kui see asi algas, siis oli veel Eesti Spartaki klubide süsteem. Pärast hiljem see muutus, Kalevi või Spartaki varad läksid üle Kalevile ja sai Kalevi motoklubiks, et seal oli ju väga palju sõitjate ühiskondliku tööd, eks sõitjad ise tassisid tsementi ja kive ja tegid, pluss Spartak oli artellide spordiühing, kes tegid eraettevõtte andsid raha. Nii et suur Kalev sinna tegelikult ole elan midagi ei panustanud, lihtsalt nii-öelda bilansist bilansi läksid varad üle. Ja tegelikult noh, suur areng tuli Richard Lauri juhtimisel ju Kalevi motoklubil, eks tegelikult tehti ju väga suuri asju Nõukogude Liidu mastaabis juba Eestis. See klubi oli enne nägematu, et on sõitjatel selline klubi koos kämpinguga, mis toob ka raha sisse, pluss siis Kalevi suursõit, mis noh, mitte ei kopeerinud, aga oli selline järglane Eesti suursõitudele, mida omal ajal peeti, et tahtis ju ka algus Kalevi klubi teha ju selle Eesti teete nime all, aga seda siis lubatud, siis oli Kalevi suursõit selle. Et see olnuks võib-olla kõige õigem koht, aga eks ta jäi väikseks ja teiseks segastel asjaoludel ja aegadel 90. alguses siis ametiühingute spordiühing Kalev varad jagati Eesti ametiühingute ja spordiühing Kalev vahel. Ja paraku Kalev motoklubi saats ametiühingute poolel ja neil olid sellega omad plaanid, nii et sealt sellist koostööd niisugust väga head ei sündinud. Noh, lihtsalt me kasutasime neid ruume. Ja nemad hoidsid neid, noh, tänaseks on see kompleks küll juba maha müüdud ja ootab ilmselt seda, et seal midagi hakkatakse muud tegema. Tõmmatakse majad maha. Ja. Aga noh, ütleme võrreldes nüüd Ellamaa elektrijaama hoonega, aga seal oleks kitsas kaalt, sest et isegi see arhitekti selline visioon, et ehitada see noh, kuulus sisehoov nagu nii-öelda katuse alla ja sealt oleks ikkagi maksimaalselt paar 3000 ruutmeetrit õnnestunud võib-olla tekitada, eks. Noh, siis oleks tulnud veel juurde ja juurde ehitada. No mis võib-olla isegi oleks olnud mõnevõrra või loodavam kui see, aga noh, tänu sellele, et see hoone õigel ajal leidus, siis säilis ka üks Eesti, ütleme, energeetika tootmise ja Eesti tööstuse üks mälestusmärk. Noh, kultuurimälestisena ta on ka täna muinsuskaitseameti arvel. Ehk siis põhimõtteliselt, rohkem variante kaalumisel on, et või oli? Oli ikka, eks siin on vahepeal neid veel variante. Kui oli selge, et Kalevi osas me ei saa nagu edasi minna, et esiteks ta jääb väikseks, siis oli kunagi, olid Viigateli spordiklubi Paedana otsas, oli kandidaadina, siis oli vahepeal mõte, et teha Nõmmele, sõnaga nii-öelda väikeste eramajade ja siis vahe galeriidega lahendada seda. Siis oli mõte vahepeal üldse minna Itaaliasse. Sealt oli üks hästi huvitav projekt, tuli ette meile. Täiesti tuligi pakkumine. Noh, eks see meie tegevus oli kuidagi äratanud tähelepanu ka mujal pool. Et selline ajalooga hoone nagu Villa Nuvolari, kus siis kuulsa võidusõitja Tazio Nuvolari sugu, see oli 16. sajandist nagu baseerunud, eks, ja siis selle juurde ja seda pakuti siis nagu välja, et sinna teha siis nagu muuseum ja mingi asi, aga noh, ütleme, et eks me natukene vaatasime ja uurisime ka, et kuidas Itaalias on muinsuskaitselise objekti taastamisega ja kõigi muude asjadega. Ja saime aru, et esmapilgul võib see kõik olla ju suhteliselt soodne, et isegi hoone hind on väiksem kui sama suur või noh, isegi väiksem hoone Eestis. Aga et seal see seaduse kumm nagu venib hästi palju ja vaata, siis sa pead teadma inimesi ja kui sa tuled võõrana sinna, teiseks ei tööta võib-olla see kooslus, mis töötab siin, mida tuleks see siia vaatama. Ei pruugi seal niimoodi töötada. Siis tuleb sinna lisada juurde ka Ferrarid ja Ducatid ja Moto Guzzid ja MBA Gustad loomulikult. Mis tähendabki seda, et see on nagu see maailm, millel tollel hetkel oli juba selge hinnalipik küljes. Et ütleme siin sel tehnikal 90. alguses oli pigem see, et sa pead õigest kohast lihtsalt selle kolu ära vedama paljuski. Hiljem hakkas see hind tulema, aga noh, ka ikkagi siseturul ja niisugune ebamäärane, et keegi täpselt ei teadnud, et noh, see on täna on mingisugune reaalne niisugune vabaturu hind hakkamas tekkima. Noh, ka tänu ütleme sellele, et Venemaa on täna nagu hästi aktiivselt otsima oma võidusid ujuuri ja tahaks neid asju panna ja tahaksid inimesed koguda ja kõik muud asjad. Et sellega tekib turg, kui on nõudlus, kui on juba mitu nõudlejat. Kui on üks ainult, siis tegelikult turgu ei teki. Et lääne tehnikal on see kahtlemata olemas. Nii et seda, noh, see tähendanuks tegelikult väga selgelt nagu suunamuutust ja noh, ütleme, et kõige austuse juures Agostini ja Renzo Pasolini ja kõigi selliste vastu, et ega ma noh, nende ajalooga ma ei olnud tuttav.
et seda lugu, mis ma täna räägin, ütleme ka praegu või räägin külastajatele siin, et ma olen selle sees olnud või vanemad on olnud, et ma olen nagu hästi täpselt sellega kursid. Vaat seal ma ei tea, kes midagi kellele ütles või kuidas käisid või noh, kõike seda on võimalik selgeks teha, aga siis oled nagu üks tavaline giid, kes räägib seda lugu, mida keegi on mulle rääkinud, mitte seda, mida ma olen ise oma silmaga näinud või mille sees ma olen olnud. Et plus see, et siis tuleb kogu elamine sinna viia ja kõik asjad, nii et siis see plaan, mis tundus tegelikult jube vahva ja no mis ka kuidagi Itaalias täiesti hakkas resonantsi tekitama, et kui ei ole kihvt, et vaata mingi niuke asi tuleks teaks. Me ikkagi raske südamega sellest loobusime. Eks siin oli ka see, et siin hakkas tekkima see olukord, et noh, et nagu küsid ühest projektist raha ja küsid teisest ja tegelikult nagu on näha, et kedagi nagu väga ei huvita see ajalugu, eks, et ongi oma ring, kes kõik on nagu ühtemoodi vaatavad, aga otsustajad erinevate fondide osas, et need vaatavad nagu natuke teisele poole. Ja noh, eks see paraku jätkus kuni lõpuni välja jätab. Aga siis õigel hetkel tuli nagu see selle hoone projekt ka ette, et või õigemini tuli teist korda. Et me juba esimene kord sellest hoonest olime nagu loobumas, sest siin kõik see seisukord, mis selle hoonel oli ja see maht ja noh, ütleme, et see oli veel kaks korda suurem kui see sama Villa Novolari. Ja selle tegemine, korda tegemine ja kõik ja noh, pluss veel see muinsuskaitsega siin, eks peal, eks, et see ei kutsunud nii, et aga noh, kuidagi moodi paar aastat hiljem tuli see objekt jälle meile kuidagi tagasi, siis oli just teda keegi poolt tahtnud ja muinsuskaitse on ainult väljast mahud ja fassaadid, mis oli tegelikult SWOT-analüüsis, siis miinuses sai pluss, et ei ole vaja sees kooskõlastada muinsuskaitse. Me võime nõu küsida, mida me ka tegime, eks, aga et meil tegelikult ei ole vaja iga asja käia kooskõlastama, me saame vabalt nii-öelda oma funktsionaalsete vajaduste järgi seda hoonet hakata arendama ja seda me siis ka tegime, nii et ja ega vist palju rohkem. Eks mingid ideid on võibolla veel olnud, eks siin mingitel aegadel siin 90 keskpaigas siin kohalikud omavalitsused pakkusid mõisasid, et tule tee mõisa. Et meil oli üks asi, oli soovide listis 91. aastal, me panime nagu enda jaoks nagu visioonina, et ta võiks olla vanas hoones. Et kui juba teha, et siis vanas hoones. No tollel ajal me vaatasime selle järgi, mis hindadega, jos on aga kohalikud omavalitsused neid vanu lagunend või tervelt, noh, ütleme niimoodi, pool lagunend ja heas seisus mõisasid müüdi. Et need olid nagu uskumatult, väikse ruutmeetri hind oli ikkagi täiesti olematu. Kui juba, ütleme, linnades hakkasid juba hinnad kerkima kinnisvara juba puumiseks ja kordades nii-öelda aastate kaupa kerkis hinnas, siis mingid suured vanad sellised maamõisad nende hinnad jäid madalale. Aga noh, siin oli natuke see, et esiteks ajalooliselt ei sobi. Mõisade ajal, kui need mõisad ehitis, siis ei olnud autodest veel juttugi, eks. Ja teiseks Eesti mõisaarhitektuur on tegelikult selline, noh, nii hoone on selline pikk ja kitsas ja hästi palju on väikseid ruume. Ja vaata, kui sa mõtled, et meil on autod, eks, et igas toas on üks auto, eks, et sul ei teki sellist nagu üldpilti, et üks üldvaadet, et siis ongi, noh, igas toad käida, aga muudkui nendest tubadest ühest järgmisest. Ja noh, see nagu kuidagi tüütab ära, et sa võid kunsti niimoodi näida, et siin on Vasovski ja siin on Reepin ja siin on, ütleme, Konrad Mägi, aga autode puhul, et noh, see lõhub ära, eks. Et selles mõttes nagu sellesse 91. aastal nagu läbimõeldud kontseptsiooni sobis nagu see hoone super hästi. 20. aastad autonduse buum maailmas tänu Ford Motor Company ja liini tootmisele, eks. Auto muutus kätte saadavaks, autosport arenes ja samal ajal ehitatud ja noh, pigem nüüd historistlik maja, et mitte juba funktsionalistlik, lihtsalt karp, aga et tegelikult maja ka, mis on huvitav, eks. Mille eest ka arhitekt omal ajal sõimata sai, et miks, või mitte arhitekt, aga ütleme töötellija, et miks oli vaja nii uhke hoone ehitada elektrijaamale, et võinuks ju teha lihtsalt karbi ja ei oleks olnud palju odavam vaene riik, eks 20. aasta alguseks. Aga noh, tänu sellele, et ta oli huvitav, et siis ta tegelikult siiski meile nagu sobis ja seda tasus nagu hakata siis nagu uuele elule äratama, siis juba kolmandale elule, sest algus oli elektrijaam, siis oli ta katlamajana vahepeal töötanud ja no katlamajana see kõik see hoone seisukord ja siuke ühiskondlik tähtsus tegelikult kadusid praktiselt ära, et oli ainult kohaliku asula katlamaja, eks noh, mis ei, ta ei oma riiklikult mingit tähtsust ja ajalooliselt samamoodi, et ta lihtsalt oleks käest ära lagunud varsti. Ja noh, siis sellega muuseumiga tuli siis kolmas elu sellel majal, ütleme, et siuke jälle taas väärikas, nii nagu elektrijaama äkki. No siin on need autosed ja sikled ja veemotomasinad on nii ohtralt ja ma arvan, me võiks rääkida kui mitte aastaid, siis vähemalt mitu kuud sellest huvitavast majast, mis on meie mootorispordi jaoks ülioluline koht, et ma arvan, et kõik grupid nüüd, noh, saavad, et mis sinu käest veel
personaalselt need erinevad asju nagu kuulda. Aga meil siin minuteid pole nii palju, internet saab enne võibolla otsa. Ehk siis teine küsimus, et mis on enda isiklik nagu lemmik või siis selline masin siin olevatest siis oleks nagu kõige südame lähedasem? Või kõige huvitava, mis võiks ütleme siia tulijale nagu huvi pakkuda? No tega ei ole ühte sellist. Et mida edasi see asja arenes, et vaata mingil hetkel oli, vaata said ühe mingisuguse asja kätte, ütleme mingi vaata Estonia, jõle äge, et saime kätte. Siis tuli mingi teine, siis õnnestus leida Serpuhvi masin. Eks? Ütleme, et kui vaadata nii-öelda suurt maailmapilti, ilmselt maailma tipule kõige lähedal mul olid Minimoto Promis tehtud sport ringraja mootorrattad, millega Endel Kiisa, Jüri Randla ja Nikolai Sebastianov sõitsid maailma nii-öelda suurte Agostini, Riidi, Reedmani ja Hailwoodi ja siukste meeste vastu. Ilmselt läbi aegade kõige kõvemate ringraja sõitjate vastu üldse, eks? Kus pluss veel, et sellel ajal ikkagi võidusõidu elu oli ohtlik, eks? Et seda me ei saa unustada. Et kindlasti VFTS on sellise märgilise tähtsusega auto, eks, mis siis nagu ütleme ka reklaami otstarbel tehtud projekt nii-öelda Nõukogude Liidu olematus turumajanduses, kuna vaja oli autost müüa, siis oli vaja reklaami teha, no valiti siin nii-öelda B-rühm, eks, et sellega sõideti kindlasti. Noh, loomulikult veel ka teised Eestis toodetud masinad, ehk Vihur, Teras, Estek kindlasti, aga kui nüüd ühte võibolla välja tuua, võibolla kuidagi ajalooliselt on kujunenud Estonia 9. Et selle auto juures tegutses Sepana minu vanaisa, konstruktorina minu isa. Mina organiseerisin taastamise ja üks aasta nostalgia päevadel mu keskmine tütar käis seda esitlemas. Tema on tipimehatroonik, kolmanda põlve mehaanik. Võidusõidu autodest ta ei teadnud enne seda midagi, lihtsalt ajaliselt läks kuidagi nii, et mina pidin olema teises kohas ja siis ma saatsin tema selle autoga sinna ja et küll saad hakkama. Ta sai ka selles mõttes, et vanamehed käisid ise seletamas seal, noh, veteranid, et miski on, ta pani kõrva taha ja ütleme, insenerina sa saad ju aru, et mis moodi asi töötab ja no siis ta juba nende lugusid siis nii-öelda kohe võttis ja rääkis edasi, et see on mingit pidi nagu pereliselt oluline auto olnud, eks, et noh, ka teist pidi võttes Ants Seileri, kes oli isal ja sõver, tema viimane auto, mille ta konstrueeris ja mille katsetamisel ta ka surma sai, nii et selles mõttes võibolla noh, üks ja ainus võibolla on see, eks? Aga noh, samas võib öelda, et seal kõrval olev Nõukogude Liidu esimene vormel 1, eks? Et Estonia 10 on kindlasti huvitav ajalooga. Nii et ütleme, et pigem ma jääks nagu noh, selle ühe valimisel jääks kuidagi see Estoniate rivvi sisse. Et see on nagu noh, minu jaoks olnud oluline, et see mind tõi selle ala juurde. Sellega mu vanemad tegelesid, vanaisa tegeles, eks? Et see kuidagi... Noh, selle tehase loost hakkas ju ka see muusium tegelikult nii-öelda idanema, eks? Sellest ei saa kuidagi üle vaadata, nii et mu enda rattad, need on lihtsalt olnud mingisugune ratas mingil hetkel, et sellel ei ole mingisugust niisugust liiga suurt emotsionaalset tähtsust minu enda jaoks, eks sellega kui midagi erilist saavutad, ka mingisugused poodiumi kohad Eesti meistrivõistlustel ei ole märkimisväärne, eks, et pigem see Estonia lugu, see on ajas, mida ajas edasi liikuda, seda rohkem see tegelikult nii-öelda maailma nii-öelda suurt pilti vaadates see oluliseks muutub, et tegelikult ju tööstuslikult me oleme tootnud rohkem autosid või võidusid autosid kui Ameerika Ühendriigid. Nendel pole kõiged vormeli tehast sellisel kujul olnud. Lääne-Saksa või ültime ühined Saksamaal on tänu Melkusele, eks, mis oli Ida-Saksa toote, on ka tüki arvud enam-vähem olemas, aga nad on meie seljad. Audi ja Mercedes ja BMW ja kõik need võidusid autod kokku ikkagi tehastest toodet masinid on vähem kui Estonia, ütleme, suutis omal ajal toot. Nii et meist eespool on ainult Ühendkuningriik, Prantsusma, Itaalia. Ma võibolla järjestuses eksin, ma arvan, et Itaalia on tänu tatuusile on ilmselt kõige ees täna. Aga et Eesti peaks olema Euroopas ja siis ka maailmas neljas vormeli tootjama läbi aegade. Kuigi 19 aastat tagasi kogu see lõbu lõppes tegelikult. Et noh, me vaikselt ilmselt mingil hetkel hakkame tahapoole vajuma, aga noh, Ferrarid jõuavad meile järele 5 aasta pärast umbes, kui nad samas tempos jätkavad võidused autodeks vormelit. Et iga aasta mingi 5-10 tükki sõltuvad sellest palju nad suudavad ära lõhkuda. See näitab seda mastaapi, et neid masinaid tehti tõesti palju selle 44 aasta jooksul. Et kahtlemata ikkagi selle juurde nagu jääks, et siit midagi. See intervju alguses rääksime just ütleme see perekondlikust taustast ja
Ja mis mulle eriti nagu meelde on just on see, et see vanemlik nagu nõu ja see aru saam, et mingi hetkel nagu see laps peaks või siis nad koos ütleme, tegema selle valiku, ja mis praegu tegelikult tänapäeval ütleme, päris palju inimesed nagu ei mõista, on just see, et see valik tuleks mingi hetk teha, enne kui ütleme sul ütleme, see niimoodi ütleme, raha või mõistus otsa saab. Ehk siis tegelikult ju on näha, kui vähe palju, kui vähe tuleb tegelikult tippe, aga et ütleme, jääks ütleme, see armastus selle mootorispordi vastu, ehk siis pigem, et, et lähedki õpid, eks ole, samas harrastad ja elu on selles mõttes igati pidi parlanksis ja positiivne. No, eks täna on selle valiku tegemine just mootorispordi kasuks on keerulisem. Tollel ajal oli pigem vanemate selle ala juurest eemale vedamise põhiargument oli kindlasti see, et see oli väga ohtlik ala, et keegi me ei taha, et meie lähedane läheb tegelema asjaga, mis on nagu, no kus võib surma saada, kus võib saada eluohtlikult viga ja veel midagi muud. Täna me selle peale ei mõtle, sest eelkõige mootorisport on muutunud täna ohutuks. Suhteliselt ohutuks. Võibolla jätame veemoto kõrvale, kus vesi on ikka sama tihedusega avarii korral, kui ta oli 50 aastat tagasi, aga automotospordis on ikkagi ohutusvarustus nii palju paranenud, et tegelikult surmajuhtumid on pigem erandid, mitte reeglid ja selle ala juurde kuuluvad. Aga selline valiku tegemine, ütleme täna ongi see, et kui peres on mitu last ja kõik tahavad hobidega tegeleda, kõik hobid maksavad täna ja hobide hulgasega kindlasti ka ujumas käimine maksab, eks ka ütleme kergejõustikuga tegelemine maksab, mingi raha tuleb ikkagi klubisse maksta, aga see on võrreldes mootorispordiga muidugi suhteliselt väike, et seda olukorda ilmselt ei tule elama mitte kunagi, et sa saad klubisse tasuta siis eneda, eks, et sa lähed lihtsalt klubisse, öeldakse, jaa, palun, siin on kellegi vana ratas, et tee see korda hakka sõitma, eks, super võib niimoodi anda, aga et oleks ütleme reegel, seda kindlasti mitte, nii et täna on esimene lävepakk, mis tuleb nagu ületada või tuleb endale selgeks teha, et kas seda nagu võimekust on sinna minna. Ja mootorispordi juurde pigem me täna, nagu kui me lastega siin kohtume ja räägime neid lugusid, et me pigem ei räägi, et mootorisport ainult võidusõitja, nagu pigem mootorisport mehaaniku, insenerina, võibolla organisaatorina, kohtunikuna, et seal on tee lahti kõigile vormel üheni välja. Kui sa, ütleme, tahad ennast arendada, hea mehaanik on igal pool alati teretulnud või hea insener. Ja vaat selles osas meil on haridust tasuta, selles mõttes, et sa saad ükskõik missuguse taseme haridust ju võtta, saad minna ja ennast haridada, et seda tuleks tegelikult teha. Et kui sa oled selle juures andekas võidusõitja ja sul on võimalused, siis seda võimalust tuleb muidugi kasutada, aga et need, kellel seda ei ole, et neil on võimalus ennast teostada läbi selle huvitava spordiala, sest see püramiid, kus otsas on üks Schumacher. See püramiid seal all on, ütleme, tuhanded inimesed, kes selleks töötavad või on seal üleval, ütleme, vaatame siis meile lähemalt näide, et Ott Tänak on siin üleval, seal on siis nii-öelda, kui palju Eestis ju täna ka Toyota kasuus, eks, vist 40 noort Eesti meest teevad seal tööd ja võibolla ka töötrukut, eks. Ja siin ei ole veel, ütleme, ju suurt ehitamist, siin on logistikakeskus täna, eks, et aga kui veel ehitakse, võibolla oleks veel sajale, ütleme, seal tööd. Et see tähendabki seda, et sa oledki seal samas kõrval, et sinust väga palju sõltub, eks, et ilma selle ühe mutrikese või hammas rattata ei sõida maailma meister, eks, et kui sa midagi oled valesti teinud või siin seal lihtsalt ei ole seda meest, kes mootori peale tõstab, siis sa ei sõida, eks. Et selles mõttes see olulisus on tegelikult täpselt samamoodi seal olemas, nii et selles mõttes seda poolt me tahaks rõhutada, et ega ka ütleme homme, kui me räägime, et kõik teeme arvutitega, arvutit täna veel välja ei mõtle ka autot välja, see on inimmõte vaja. Et inimene võib programmi teha, mis selle asja valmis teeb, aga programmi teeb inimene. Kui programm hakkab programme tegema, siis on meil oht küll, et me jääme kõrval. Kui tehisintellekt võtab üle, aga sinna ma niikui ei võta, et siis on oskajad inimesed ja hea on, kui see oskaja on tulnud läbi erinevate astmete. Et sa teed, ütleme, et CNC pingile programmi või sa lood seda CNC pingi, sa pead tegelikult teadma, mis moodi protsess, mida sa seal CNC pingilt ootad, mis sugust moodi ta metalli töötleb ja mis on see lõpp tulemus, mida sa kätte tahad saada. Kui sa oled need astmed läbi teinud, siis sa tegelikult saad aru ja sa oskad häid asju, häid töövahendid luu. Kui seda teinud ei ole, hüppad lihtsalt teoreetikuna kusagilt sisse, siis sa tegelikult oledki selline mees, keda selja taga naerdakse, eks, et see teeb jooniseid ühe sõnaga, nii et mille järgi teha ei saa, et siis töömes nii-öelda korrigeerib joonist, eks, et see. Kindlasti mingi hetk tuleb tudengil see läbi teha, et sa saad aru, mis on tambo või koefitsent, ütleme, masinprojekteerimise, siis võibolla vatmani peale joonistamise ja reaalse elu vahel, et see on alati mingisugune nüants on juures, just programmi on teinud inimene, tihti on programmi teinud inimene, kes seda
tööd tegelikult ei tunne. Et seda tuleb alati arvestada. Nüüd see noor inimene võib-olla, kes seda intervjuud vaatab, et tekis juba võib-olla tõsisem huvi, ütleme selle mootorspordi vastu ja ütleme pigem ütleme see, mis sa mainisid. Et, noh, lisaks selle spordi poole on tegelikult see uur taust, eks ole. Et mis on tegelikult võib-olla isegi olulisem. Et kus kohas Eestis võiks seda, noh, lisaks ütleme siin muuseumile kuulata, et kus kohast veel võiks ütleme inimene suht lihtsalt seda infot tammutada? Ma arvan, et tuleb alati vaadata nii-öelda oma kommuunis. Nii nagu õpetatakse ju motoklubide süsteemis, eks? Et ma mõtlen nagu tänavasõidu klubides, et ära tee oma klubi, vaata sinu alal, kas on mõni klubi olemas ja katsu leida endale sobiv klubi, et ära mine nii-öelda oma tegema. Vaata juba, kuidas välja kujunenud asjad. Võidusõidus on täpselt samamoodi, et praktiselt ju igas asustatus punktis on ju keegi, kes kuidagi moodi tegeleb asjad. Vaatad, kui see sobib, kui see ala sobib, lähed juurde, hakkad tegelema, hakkad aitama võib-olla nii-öelda, leiad kellegi tuttava, kes siin nii-öelda sinna kutsub. Noh, päris sellist klubilist elu, nagu vanasti oli, kus oligi motoklubi, kus siis nii-öelda läksid uksest sisse ja ütlesid, et ma tahaks tulla. Noh, käisid ja jõlkusid, kuni siis ühel hetkel öeldi, et noh, võt näed, nüüd võtta Aari pihku ja tee juba midagi kasulikku. Eks sa olid juba nii-öelda omaks saanud. Et seda võib-olla päriselt ei ole, aga ikkagi keegi, kes tegeleb, kes oskab natuke anda nõu, on ta siis kardi tasemel, on ta siis motokrossi tasemel, kes oskab edasi aidata. Väga paljud ala juures olevad inimesed on valmis informatsiooni jagama. Et sellise rohujuure tasandil, algaja tasandil, seal see konkurents tegelikult on vahva, kui tuleb veel keegi. Eks? Ja võib-olla see keegi, keda sa nõustad, on võib-olla tulevane maailmameister, sa ju ei tea. Eks? Et siis jääb sul see teadmine, et sa oled toonud nii-öelda ala juurde inimese, kes vaat jõudis ka absoluutselt tippu. Et selles on tegelikult see klubide süsteemi nagu võlu ja tugevus, et võtta vanasti nad meil olid, eks Soomes nad on kogu aeg olnud, eks natuke teistel alustel üles ehitatud, aga nad on olemas, et saabki noor tulla oma, ütleme, selles piirkonnas, vat üks niisugune võidusõidu klubi tuleb sinna, hakkab seal tegelema, klubil on mingi oma koht, oma ruumid, oma töökoda Ja ta saab seal kuidagi moodi alustada. Kui ei meeldi see klubi, läheb teise. Noh, niisugused klubisid, nagu meil vanasti olid, et kus on kõik alad nagu esindatud. Seda täna maailmas on vähe ja ka Eestis ka ei ole. Kui on autoklubi, motoklubi, on motoklubi, veemoto on eraldi. Aga noh, sa saad ikkagi valida. Kusagil ikka mingis regioonis või ütleme mingisuguse kilometrite peal on ikka keegi, kes selle alaga tegeleb. Eks? Kui mujalt ei oska otsida, alati on alaliidud olemas, kus saad. Ikka keegi tunneb, keegi kedagi teab, sest meil on võidusõidus on nii palju inimesi tegelikult, kes oskab juhendada, et kelle juurde minna. Nii et ega see algus midagi, noh, selle võib-olla mida väiksem laps, seda rohkem on vanemal see roll, et see töö ära teha. Eks? Et ega noh, suurtes linnades, kus lapsi võib-olla ise rohkem liigub maast madalast juba, et ega need niisugused klubisid, noh, ma mõtlen, et tuleb nagu otsida, et ei ole niisugused teada, et vaat Kalevi motoklubi, et vaat see on seal. Eks? Et vaat, niisugused klubi kahjuks elam ei ole. Et tööd võib-olla tuleb sellega rohkem teha ja kui klubi ongi ainult isa ja poeg, noh, võib-olla siis võõrasti võetagi nii hea meelega. Aga vaat kui see ühel hetkel tuleb teine isa oma pojaga juurde, siis kahe peale on vaja ühte tehnilise abimasinat, eks. On vaja võib-olla kahe peale üks mehaanik, eks, mis tähendab juba kulud jagunavad ja võib-olla ühel hetkel saab võtta ühe andeka poisi, kellel ei ole rahalist võimekust või kellel perel ei ole seda, aga ta on juba andeks. Ja tema saab võtta ja teda edasi viia. Et siis hakkab see klubi tegelikult klubina tööl. Et tekib tippsport, tekib harrastussport ja harrastussport peab seda üleval. Et noh, ma oma nii-öelda minevikus täpselt samamoodi Rohtlan Racing või Adamson Racing omal ajal, eks, kus ma hakkasin võidusõit. Seal oli minusuguseid, oli mitu tükki ja meie sõitmine oli seotud natuke sellega, et siis noor Marko Rohtlan sai siis nii-öelda hakata sõitma. Meie saime katuse, meie saime siis nii-öelda meeskonnateenuseks, saime mehaanikudeks, kes oskas nõu anda ja aidata. Kola kokku korjati, kui midagi juhtus, eks, ja siis tänu sellele siis ühisse katlasse panustatud vahenditega sai siis noor mees nii-öelda ütleme edasi tõusta. Et selles mõttes on fantastiline, et Marko annab seda kogemust täna noortel edasi. Et temast tuli ka noorte treener tegelikult. Ta jõudis peaaegu maailma absoluutselt tippu välja, natuke ei puudu, aga noh, ta tegi selle läbi, nii et ta täna oskab neid noori õpetada, kes tema juures seal õpivad. Ja keda vaadates ma näen, et motoringrajas on kõik kuradi hästi. Või noh, saab olema lähitulevaks väga hästi, sest seal tuleb nii andekaid poisse ja tüdrukud peale, kes on nagu, noh, ütleme, noh, nii nagu Hannes Soomergi alustas, täpselt samasugus niisugust väiksest maisinast, mitte otsaselt motokrossis, aga ikkagi eelkõige ringrajas, mis tänase spetsialiseerumise juures on väga vajalik, et sa ei pendelda alade vahel nii nagu vanasti, eks, et noh, siis sa tegid ühte, teist või kolmat, tegid kõiki asju hästi.
No täna, et jõuda maailma ikkagi tippu, sa pead tegema ühte asja väga hästi. Suurepäraselt isegi, nagu täna koolides öeldakse. Väga hea ei ole enam piisav. Eks siis intervjuu lõpuks võib öelda, et tee ühte asja, aga väga hästi. Olgu see äris või siis sport. No ütleme jah, kui asi on tegemist väärt, siis tuleb seda teha hästi. Et lihtsalt nii sama, et ma kuidagi moodi lähen mööda, et siis paremast teeb keegi teine seda asja. Mine just puhka vahepeal. Et niimoodi poole teraga asja teha ei saa tegelikult, siis ei tule tulemust. Nii on. Edu sulle. Aitäh. Aitäh sulle.